Masabe County ya Nyamira uyo bori obokonye gwetera chinyomba cyuburalia magega yo konyora umubasukana gwepara kurwa umutinyokane niko bono gwetera umunjine James Kemoni Foundation yasoregati na kumusira n'ikibesa kigo kikogenderera obobweni magega yo kurusi w'icuma ase amagura Steven Nyarike Mbunde na robot urwa sobwe memono Alfred Teya korwa ase kinyorogia karantini me wodi ya Gesima ibunge akutuma sawe me county ya Nyamira nigabeire kagotara ne chinyimbo mega yo konyoro mubasokano ase para ya Keroka igento kyageretse koremara ne biri ya nyagitari gotira kubwatakana no kubekerwa chicuma sama litango kwa Alfred Teya onyewo kuru karantini saburugese nyamugotoroke Nyamira county na umiete tale ino mutinyole ngokane wate function ko Keroka twara kwa nabokonya bangwa na gite wana linaika mitamayu ngaika anda kulia mafuta mente pigipigi kana nata cha mafuta manyo ne chuba ngoira na ngotambuka buya nga karenti inasa goteli kale mata mitamayu nsali wono ndira giseti nywe cha manya kwanza mbeke mafuta yipigipigi ngenda chipasi ya mekaru Keroka yende karukurugo mitamayu elia lichwikera namo elia Keroka kama omongwa ndoro tanga ina lengene sibiti ikamagosa gatambo ko cha stwale ngeke pigipigi roke kantacha kurukwana kabali kabala ko twale lapcha enenga ya gitali ngabekeru plate nende ya ikatale tisa mutinyoki andali ya futana rusigo plate nende bono batwara liote wana liote liba ngati baisi mwangendere kwande kirindiki munyagitali naro gochonya gonsibyo kugoro ka kwana bene nabaralia hase nyomba yaye nigote ya nyareko bagakwerro ya hanyorire ane mono maega yogosirwa na engineer James Kemoni Foundation eya mosiragati ya chibesa elio kwegenderelia no bubweni abwaye ngutangi Kemoni engineer James Kemoni muna yuko liyo bogabana matenga mbya mono asakutacha bwagoroka mambi ande appreciating into endere ko bamo asimine kenyogia karantini nerugese ni ya nyamakoro tengima lietangor ko Evans munyonjo seito nigere mosobet ondo mogetutu urwa Gesima ward e county ya Nyamira buna na jirororo na tomirwe no moisime wa engineer Kemoni oiweta mangana ya kurwa se chinyomba cyoburalia ona ragoteba nga bunanje representative yaya moli present igona atoma chibesa chiaya echigo chiwakonyo mungwano oyo asoko mosuki yake elinde anyoro bobwania boisaine na indrende no mondo takira konyu gekogera na umiete bobesana muisimi kumnaro monto moremu mumuro moremu na bato toma bana bantu bae toje tomo epore ande tomo nejibese icha toma jiri nyagitari wakongo babwata umiete bagiti ande na bakesi miete hanga ngoira nare gochai na mwachire tubakira nga asante nende mbya mono ngira nali bya mono gochia se umbo yo minto James Kemoni oyo mwesi migo yo buri bugabana mwinjini na nalete gutara buna atarire tora moyuri jinsa mujinda gutara tabira ngango konyaro mungwana yega bagukwanekerekyo nigo ekyombe kige engineer Kemoni Foundation kerero bya kyanyare ko bage kubeka gochiase amate ya Nyamira na gokinia chinchera cyo kubomenyo intwe buna foundation ya Kemoni ntoga asaine ko gutara ase chikanisa na ebiombe na ando siase ogotenyara kore nkonyarare koiro koboko kwaya nero konya Steven Nyarike Mbunde Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira.